kumsalo inavi amhaki bidi agisani tsolo ketani kini no muku bidi ishi Ayeghiqha Sutsa Kithe akoto kami bini amhaki kini kakani tsolo no the Indian Express Sutsa Kithe no pikiuno North Korea ga ku yipikano panang ba pujongo anyamga shipsa vikiu kutomo govena balloon ki jeje kutomo peithana South Korea ga ku la alho kutu puveche kiwongno South Korea ga ku na North Korea ga ku igona akipimitse ipi panang na pikiuna amkhu ye lumasa putsai ipi khathawai ipi amhaki kini prakani tsolono Associated Press Sutsa Kithe no overkill tsolono United States ga ku President Xi Jinping Donald Trump na pikiuna salanomo New United States ga ku na ni kalvena aku kila khathawe ke pusha ye tie United States ga ku wangna amlo ke mepu saksho lakhi shivenani ipi DNYUZ Sutsa Kithe no Israel ga ku gushimyo ko dola Chief Military Spokesperson Shakyu Daniel Hagari no pikiuno Gaza Strip yegingo Egypt ga ku kuma dola Philadelphia Corridor ipikiu yegige New Israeli Defense Forces gushimyo ko na Palestine Hamas terrorist galam yo ko launa luwatsai ipi itagi Israeli Defense Forces gushimyo ko dola ato Shakyu Daniel Hagari no pikiuno Philadelphia Corridor ipikiu a hipo ye Gaza Strip yege hutu lakhi Palestine Hamas terrorist gushimyo ko na katami ga khulana agushinem ga luchekiu a lakhi ke ipi Kugo Egypt ga khuna Philadelphia Corridor yege hipo ye Israeli Defense Forces gushimyo ko no Palestine Hamas galam yo ko launa luwatsai ipi chilvekena Egypt ga khuna Israel ga ku yipeka igona akipimi tsvai ipi Egypt ga khuna Israel ga ku show warning bewatsai ipi itagi Israel ga ku National Security Advisor Shakyu Zachi Hanekbi no pikiuno katani kini no mukubdim pe hipo loye New Israel ga ku na Palestine Hamas galam yo ko sas klakishi momo ceasefire shinkyu tsa lakhimu ismoi ipi takani tsolono News 18 Sutsa Kithe na Russian Federation Defense Minister Shakyu Andrei Belosov no pikiuno New Russia ga ku na Ukraine ga ku sas agusha kyu hipo no New Russia ga ku gushimyo ko no Ukraine ga ku yege Ukraine gushimyo ko launa luwets ke ko ye akheta chena thoda che square kilometer shivai ipi amhaki kuthu asazani solono the south first Sutsa Kithe no pikiuno India ga ku Kerala state Thiruvananthapuram district la Perulkada town la apu lakhi ampe hobidi ta che Shakyu no katani kini na muku mpelo Ishipto no pananga ampe chigibidi Shakyu lakhi alho kuthu shipthawe kyu gongna police mi apono Ayeghiqha no pa galvena pa pela huka katani muku fine sivete ipi eno aku kila khathan kyu gongna pa galvai ipi amhaki kuthu asazani solono Agents Friends Presi Sutsa Kithe no pikiuno Israeli Defense Forces gushimyo ko na amhaki kuthu asazani solono Syria ga ku Aleppo phugila bom vesivetse kyula timi ktomo akhu khawai ipi ikimu timi khiji akhu khawe no timi khiji zabe kila pismo itagi Agents Friends Presi Sutsa Kithe no pikiuno Syria ga khu ngo Israel ga khu na katani kinina hobidi ta chelona agushi hutu kyuye iship tolomu agusha phe ipi amhaki kuthu asazani tsolono the Hindu Sutsa Kithe no BMRCL Bangalore Metro Railway Corporation Limited spokesperson Shakyu Vashwan Chawan no pikiuno amhaki kini takhani tsolono India ga khu Karnataka state capital Bengaluru phugala atsala igona gu kyungo pasapaga akumto lakhi igi kyungno asbo ktomo ilokwena aki ktomo shipsawa sai ipi asbo ilokwekiu kamno railway lagi kami lakhawa sai ipi itagi asa Kithe no pikiuno railway lagi la asbo ilokweke ko kamse ikipel khawenna train ko ulanya phi ipi itagi asa Kithe no pikiuno Indira Nagar district la Trinity town ngo MG road kamado la train lagi lo asbo ktomo ilokwekiu gongno train lagi pe thamla na phe ipi amhaki kuthu asazani solono Reuters Sutsa Kithe no pikiuno Mexico ga khula ketani kini na muku bidim pe hipo lo Mexico ga khu presidential election ki shelo president actation ki gongno totimi lakhi Claudia Sheinbaum ki shelwai ipi
Amthaki kutu asazani tololono shupevai ipi Mexico gaku President Shin Kiwangna totimi kishel vekiu ye Lina atugu shape ipi Li je kucho ye Claudia Sheinbaum Pardo ipi Li ovekiu tololo Mexico puglo Head of Government shiche ipi Mexico gaku je ye Mexico ipi ketoi Mexico gaku capital ge Mexico City ipi kucheni ipi Eno Mexico gaku liki kumopo Iceland gaku la katni kini na mukubdim pe presidential election kikishela Iceland gaku President Shin Kiwangna totimi laki kishelvai ipi Li je ye halatamas dotir ipi halatamas dotir ye khidi kishimi laki eno investor JKP mi laki ipi Amthaki kuthu asazani tsalolo Reuters sa Kithe no pikiuno Palestine Hamas terrorist walami hongo Israel hakuna agusha kiu hipono Israeli Defense Forces wushmi ono Palestine mi katni shigiso sho alkango bomna recupitivena ishiktonomo tamona Palestine Hamas walami osas agusha kiu gongna Maldives gaku yepikana Israel gaku sho ihona amlokte movai ipi Maldives gaku yepikana khathaveno shuphevekiuno Ishimna lauye Israel gakumi ku pelamo New Maldives gakula ilogi pemoni pi khathavai ipi Amhaki kutu asazani tsalolo Asian News International Society teno Assam State Disaster Management Authority kono pikiuno India gaku Assam State lo District Chirikthula Amhaki gakhani tsalolo atsala I hona ku kiwongna aki tomo shipsavai ipi Ena tilena timi chiritache akhu kahawai ipi Ena tini lakpungu katani shipungu akhekini na lobdi tsono igona aveksa ksholvai ipi Amhaki kutu asazani tsololo Agents Friends Presi Sasagi Teno Pikeuno Amhaki kutu asazani tsololo Japan gaku Ishikawa region la inake aitso minute shigilaki kihela Ayeghiqha veki wongna aki kiji pungu ilokwe ipi Ikimu tilena tim tivekiu izavekiu ye kiji kila pitsin pe ipi Katni kini na mukubdim pe hipolo Nusaki laki tsalolo Japan gaku Noto Peninsula zere pivila Suzu pugila Ayegi igona itagiula timi akhek tusho akhu kahawai ipi Amhaki kini takani tsalolo Hindustan Times Sasagi Teno pikiuno India gaku kumzla rikuki lono Amhaki lo likino Asala kulu heat stroke gauno India gaku mi akhu kahawi kakoye akikihila timi lopungu tso shivai ipi Ovekiu mozaki lo likino Atsala kulu heat stroke gauno India gakumi timi lobidi tso akhu kahawai ipi Madhya Pradesh State la atsala kulu gauno tim tiveke koye akikihila timi chiribidi shivai ipi Maharashtra State la timi chirikaki akhu kahawai ipi Andhra Pradesh State la timi tso eno Rajasthan State la timi pungu akhu kahawai ipi Ikimo Uttar Pradesh States mo Bihar States eno Delhi pugila atsala kulu gauno timi kiji akhu kahawai kela pitsin pe ipi Amhaki laki tupulani tsalolo Hindustan Times Sasagi Teno pikiuno India gakumi kiptimi laki India gakumi Canada gakula kaku pinisha ke gauno visa kucho kumo kyu fake visa mla chekyu ye kugo CBSA Canadian Border Services Agency mkona pulvekeno panongna Canada gakula pana visa kucho kumo kyu mla chekyu alo pakagal fai ipi paje ye British Mishra ipi Pagi pau visa kucho expired shiveno Canada gakula ngokyu ye adok shwa shivai ipi Amhaki kutu asazani tsololo Hindustan Times Society Teno Russian military expert Dr. Yuri Barangchik no pikiuno New Russia gakuna Ukraine gaku sasu agusha kiulo United Kingdom gakungo Klola gaku ona agushina nulo alho kutu Ukraine gaku kupuche kiugono Salanomo Ayeghiqha gushi akutu ipe ke pusha ye New Russia gakuna atsala lucky dolo likino United Kingdom gaku nuclear bomb kumtse shupsavets nani ipi Amhaki kutu asazani tsololo The Daily Guardian Sasagi Teno pikiuno India gakumi kiptimi lucky Brahmos Aerospace Private Limited Engineer shichekyu Nishan Agarwal ye kugo paye ISIS Islamic State of Iraq and Syria ipiki walami ogongno spy shicheni pi pulvekina akugila akhu takhna khathan kiwongna police mi kono pakagal vai ipi
asa Kithe no pikiu no police mi akona India ga ko Maharashtra state Nagpur district court na ako kila a kh thakla kha than ki wong no pa gal vai ipi am ha khi kini ta khani chololo news 24 Sutsa Kithe no pikiu no India ga ko Punjab state Sirhin town la anem ga khapu chikiu train kini kuma kutsul vekiu lo train kuma sa chikiu loco pilots kuma ye I gona izave no ite ye shiki pibi ki langwani ipi ena tilena train bo kumse plug de khawai ipi am hakhi kini ta khani chololo press trust of India Sutsa Kithe no pikiu no India ga ko Bihar state Bagalpur district law JDU Janata Dal United Political Party mkola ato shakyu raja ye ovekyu pinedo tupulani chololo timi ampol lakhina alagi lakhila pa phiam ni khawetsana igona pa heve ipi itagi asa Kithe no pikiu no timi ampol lakhina pa hekyu tipo ye Ayeghiqha gona akupna lakhi ipegi kyu gong nakki ipi timi ampol lakhi tipo no igona pa hekyu eno pagila rapku vetsikyu tipo video footage juthoge ani ipi tileno tim lakhino pau underpen ge khawets ne na pukapcha kimo shimla ve ipi timi amko dona tim lakhi Chandra Yadav ye police ni kona gal vai ipi ikimo katawmi ye police ni kona phujwa phe ipi mozakhi shigel lakhi mucholani chololo Times Now Sutsa Kithe no pikiu no Russia ga ko yegel lakhi Southern Siberia Momo Altai Republic ipikiu yegel Ongdai district lo Russia ga ko President Vladimir Putin no ki lakhi ye amina pitiwatsai ipi Russia ga ko Vladimir Putin no ki amina pitikiu tipo ye activist ni timkini Amir Aitashev ngo Aruna Arnona ajutho koveno social media lana glawatsai ipi Altai Republic lo Russia ga ko President Vladimir Putin no ki amina pitivekiu tipo ye khatani kini na chigto kumpe ngo khatani kini na mukumpe lo COVID-19 ka suglo kilo Putin no ngoche kiu ki lakhi ke ipi tie Putin no chilupe tha chemo kiu ki lakhi ke ipi issues ta Kithe upado nongkam chishkim thi